Mardi 27 décembre, 9 heures au site A, le ciel est féerique. Des bandes rose pâle se tissaient avec des bandes bleu nuit, formant un liseré octarine, pailleté, magique. Cette fois-ci, le ciel coloré annonçait bien une belle journée, mais un peu plus fraîche que les précédentes, le froid ayant de nouveau montré le bout de son nez. Les oiseaux ont donc rapidement repris leurs habitudes de revenir en nombre aux mangeoires. Et à l'arrivée au site D, seulement 2 petits nuages s'étaient égarés dans le ciel. Dans l'eau toujours aussi claire, des dizaines de canards se rassemblaient. Sous l'effet de l'onde lumineuse, leurs plumes brillantes renvoyaient toutes sortes de reflets colorés. Et parmi les lueurs frappant le fond des yeux, il y en avait une, bien plus vive que les autres. Fulica atra, avec son bec blanc, était bien le plus illuminé des oiseaux d'eau. La foulque possède en effet un plumage entièrement noir, permettant de bien distinguer son bec et sa plaque frontale blanche. Bien que très visible de près, ce physique constitue un parfait camouflage à l'horizon, le noir se confondant avec les couleurs sombres de la berge, et le blanc reflétant suffisamment de lumière pour troubler la vue. Même si pour moi, c'est davantage sa couleur claire qui est marquante. C'est bien la couleur noire qui lui a donné ses noms. Fulica atra signifie en effet foulque noire, et foulque macroule est une référence aux macreuses, un genre de canard sauvage, plutôt de couleur noire. Pour les non-connaisseurs, la foulque est souvent confondue avec la poule d'eau, alors qu'une fois initié, il existe une différence majeure simple. La foulque a le bec blanc, tandis que la poule d'eau a le bec rouge. De la même famille que la poule d'eau, la foulque s'en distingue par sa capacité à plonger. Elle possède en effet des expansions natatoires sur les doigts, lui permettant de se propulser sous l'eau. La foulque est omnivore et se nourrit à la fois dans l'eau et sur terre, pâturant les herbages et les invertébrés des deux milieux. Lorsqu'elle ne trouve plus de nourriture, il arrive que la foulque s'envole pour un long déplacement. Le vol est alors maladroit, saccadé, de faible amplitude, et réalisé uniquement de nuit pour éviter les prédateurs. En revanche, s'il y a suffisamment de nourriture, la foulque va installer son nid. Ce dernier se présente sous la forme d'une plateforme creuse flottant sur l'eau, constituée de matériaux végétaux secs. Plutôt grégaires en hiver, les couples monogames sont très territoriaux à la belle saison. La foulque peut alors se montrer comme un oiseau bruyant et peu craintif, contrairement aux autres ralidés, la famille de la foulque. N'hésitant pas à occuper des plans d'eau proches des habitations, la foulque est donc un oiseau particulièrement commun et facile à observer. Au mangeoire, Rouge-Gorge fait de nouveau une timide apparition. Alors que la citelle et les moineaux lui font tomber des graines. Verdier et Pinson se montrent acrobates. Au site D, c'est surtout l'apparition du pic vert qui a été marquante. Et alors que l'api vole en solitaire dans l'immensité du ciel bleu, il est temps de rentrer au chaud et de se dire à demain.